Los Pirineos empiezan a crecer a orillas del mar Cantábrico, principio o final de un viaje que llegará hasta el Mediterráneo después de haber recorrido casi 500 kilómetros. El Pirineo Navarro es tierra de valles y de antiguas leyendas y tradiciones. La belleza amable y tranquila de sus paisajes es un gozo para los sentidos. Siguiendo el río Bidasoa, el viajero pronto se encontrará con el Parque Natural del Señorío de Vértiz, donde entre hayas y robles conviven curiosas especies exóticas de belleza excepcional. Su singular jardín botánico de vegetación exuberante esconde en sus húmedos y verdes rincones estanques y fuentes, edificios palaciegos y miradores con un toque Belle Époque. Porque cualquier excusa es buena para andar los valles y callejear por los pueblos del Pirineo Navarro de cuidados caseríos, como Chagavía, con su puente medieval y estrechas calles empedradas, donde sus fiestas populares son una magnífica oportunidad para conocer viejas tradiciones todavía hoy vigentes. La historia y la leyenda se unen en Roncesvalles, donde antaño cayeran derrotadas las tropas de Carlomagno. Hoy día sigue siendo lugar de paso y acogida para los miles de peregrinos que desde principios de la Edad Media recorren el Camino de Santiago. Dos son las vías principales que cruzan Navarra hacia Compostela, pero en todas se van sucediendo pequeños pueblos con su peculiar estructura peregrinal, solitarias ermitas y monasterios. En el de Leire, edificados sobre una primitiva iglesia prerrománica, destacan la decoración escultórica de su portada y su secular cripta. Ciudad enclavada en la ruta jacobea, Pamplona ha recibido durante siglos al caminante en el Puente de la Magdalena, desde donde el visitante puede iniciar un paseo que le llevará a descubrir su casco antiguo, la catedral con su claustro gótico, o si lo desea, a vivir el bullicio de las fiestas universales de San Fermín. La selva de Irati es una de las masas forestales más importantes de Europa. Ejemplo de bosque pirenaico, en otoño se tiñe de mil colores y permite distinguir fácilmente entre robles, hayas y abetos.